Дами и господа, този поздрав е специјално направен од Ивајло и неговото семејство, специјално за Преслав, за најдобријав Самоков, за Преслав оригинал од Ивајло. Gypsy Beat Production. Avela kaja gili taro Ivajlo i taro lesko semejstvo. Od Samokov pozdrav kerava me dadeske. O Preslave, kaj si lesko rođenden. Romalen mi familija, mastaren tumare moste. Isi man but bari familija, ka pabarav tumen. Vali grmi, grmina Preslav. Pak mu varvi, eftino kupuva, eftino prodava. Viknalo se severna i južna Bolgarija. Već isi barvalo Preslave, onaj baro ando baro Samokov. Eftino lel, eftino biknel, sičko sam postignal, sam se izdignal. Ima žena, kšta, palat i najkrasivite deca. Vali grmi na Preslav. Pak mu varvi, eftino kupuva, eftino prodava. Viknalo se severna i južna Bolgarija. O Ivajlo, te šunen so vakerova, našti peravena me dade Preslav. A me sinjam dumo dumeste, odole si bare legendarija. Taro baro Samokovo Preslave, o bare domukako, bare vilesto. Vali grmi na Preslav, a kaj grmi, eftino kupuva, eftino prodava. Viknalo se severna i južna Bolgarija. Le šunen, ma Preslave, o patroni, o tarikati, o